Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuima nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae uqtaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-awr, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae uqtaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq ngaq, yawnyir 20 nae 26 keuvni, Yeqsur aer-eu, Nawmaf nae mr-euq yawmuiq yawdzaq jeq-aq, zanrmaeq-eu deuq hawr Paqliqsaer deuq taf-aer maqdzaeq nar, Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq-anr nawmaf tiqjawr-ir maqya urler-a laer ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Tsawrhaq-anr maqya saef-a. Saef-eu aqsurghaq maqkaq, yarkhaq dar-eu nymr lafkhoer yarkhaq yabi dar taef-a laer, tsawrmawq tsawrkhav deuq nae aertaq-euq-anr nawmaf gaqhaw-euq taef-a. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu aqsurghaq maqkaq, khoerlaf taf yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq maernmr-anr tsawr uq laer kur nar, yarkhaq dar nymr nymrma-euq lafkhoer yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Khoerghaq-anr ngamaf naeq-aer maqtaf-eu ghaq laer kur nar, miqdzaq uiluf-eu siqbur lanma-anr yapuf-ir taef-a. Khoermirnae, nawr lawr-eu jeq ciq-awr lawrguir maeqshi le ngae, nawq-euq maernmr tiq ghaq nawq naeq-aer maqtaf-eu tiqjeq jav nya laer noeqmawr lar nar, lawrguir maeqshi lawr-eu jeq taqyaf haw. Nawq-euq maernmr khoerghaq naeq-aer maeqte ngaeqtsaq-ir haw. Ovlar-awr nae lawr-eu jeq damqlar yawq. Nawq naeq-aer yarkhaq jaluf-eu khoerghaq naeq-aer yarkhaq dar-eu nymr-anr irluf ngae, aryamq javluf ngae siq khoer ngaeqtsaq yawq. Khoerlof-aer maqngaeq nar, aqyawf nawq-anr yarkhaq dar-eu ghaq-euq aqlaf lafkhoer nyaef-anr naeq haw. Yarkhaq dar-eu ghaq-aq, nawq-anr shaqzanq kurlawr aqyuif-euq aqlaf lafkhoer nyaef-anr naeq taef-a. Khoerghaq-aq, nawq-anr shaqzanq kurlawr lafkhoer nyaef-anr taef-a. Ngar nawmaf-anr aqdirma aernaeq nya. Maqtsoeq jir-euq jirjov kharjav-eu siq khoer-aq, shaqzanq kurlawr-anr nae nawr maqya dov-ir-a. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciq ciqmanr jeq bijav-awq. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur-euq nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf nae javluf nae aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan jir ni aqda guiqdawq yawshuif shuif laer tiqpov paraer par ma. Aqjeq nga laer ngeur nar, aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrliqkaf lawr, aqyawf khof yawq gaqla bala khof siq byanlar nar, Yeqsur-euq nuima siq yawmuiq yawshawr-anr ciq-uiq ciqmanr-eu taq-euq taqmanr-eu yawzeu yabaw-eu bala arsiq nae myanrtaq-euq nmr. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui lawr, aqnymr nyiq dzaw yawq dzaw keuvlar-eu jawrnan ngae nar, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-eu, Yeqsur-euq shiq-awr nae shaq-euq khoer aqdui-aq mr le. Aernaeq-euq Yeqsur-euq shiq-awr nae shaq-euq khoer aqdui-aq mrghaq shaw-awr nae khoerjawr lafkhoer keuvlar-eu lawr, shaqjir maqdzaq arnan janrnan dzeur ngaq nan keuvlar nar, Yeqsur-euq nuima siq yawmuiq yawshawr-euq arnan nae khoer nae aqdui ghaq nanrtaq-anr nae yawlaf ciq-uiq ciqmanr jeq pyeuf-eu. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Yeqsur-euq nuima siq yawmuiq yawshawr deuq gar teu-aq, aqdui ha-anr Miqyaer aqyawf-aq aqdui ghaq arnavni gaq-eu nga, Yeqsur Kiristu aqyawf-aq arnavni gaq-eu nga laer, aqyawf-euq shiq tiqjav maqpar danq ni, aqyawf jawrgar lawrlaf aqyawf-euq daefzir daefmr aqyawf shiq tiqjav maqdanq ni-euq aqyawf-aq tsawrhaqzaq-anr gaq-eu-a laer, aqdui-aq binoeq dovlar gharduq, aqdui-aq binoeq mawrlar gharduq lawrlaf, Yeqsur-euq nuima siq yawmuiq yawshawr pov-aer-eu, aqlawq aqdui ghaq bimr bishar nae heu bala-eu siq lafkhoer Yeqsur nuima siq yawmuiq yawshawr-anr biciq-uiq biciq manr jeq pyeuf-eu. Teumirnae aqdui jir ni Yeqsur ghawrmawr yawqjawr navluf yurdzaq luf-eu baqdanae, Yeqsur-euq nuima siq yawmuiq yawshawr-euq nuinoeq nuidur nae aqdui-aq nuima jir ni yawshawr shawr laer-euq, aqyawf-euq shiq aqdui-aq jawrgar urle-ir nae keuqle-ir nae aqdui-aq jir ni-euq har ghaenya gar nae yawmuiq yawshawr shawr laer daefnya paq-aer, bidaef gharduq, bishar noeq gharduq, bilaejae gharduq, maeqnaeq sawrnaeq taq bimr bishar-eu jeq pyeuf ma. Aernae iqnan lawrlaf aqdui ha lawr, tiqkhof lafkhoer tserdzaw-eu jawrnan dzeur, oeq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, lawkuir laf maqter-eu naqguq taq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, gheudeuv yawhuiq ngaq yawnyir 20 nae 26 keuvni aqdui-aq guighae-euq jeq pyeuf ma. Heu aqdui-aq nae guighae-euq lafkhoer aqdui-anr aqjeq bisiq lar-eu nya laer ngeur nar, aqdui car Miqyaer nar jir ni pardmq yawoer pardmq yawshuif laer aqdui-aq nyiq jeq ya le. Lawr laq, pardmq yawoer nga duq laer ngeur nar, heunae ba lawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha maqdaef le-euq siq khoer, lawr, Aqda Aqpoeq Miqyaer aqyawf ha, lawr laq, tsawrhaq yawhuiq yawmanr deuq pyeuf-eu, lawr, Aqbyaqhaq, Irsaq, Yaqkov, hawr nae-euq Yorsaev, Morseq ma, aqyawfmaf-anr khaer aernaeq-euq, lawr, sanqpaq deuq-anr khaer aernaeq-euq, prophet deuq-anr khaer khaer-euq, lawr, aqyawf-euq dawq teu, lawr laq, aqyawf-euq nae tsertaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-anr bi gaq keuv ir-eu laer, aqyawf ha, lawr laq, maeqnaeq sawrnaeq-euq nyaetaq tmrtaq-eu jeq pyeuf le. Lawr laq, aerkhawf ni-eu gawr nyaeqnaeq tmrnaeq nae jawr tiqjawr, aqmyan khawf ni-eu Miqyaer yawqha maeq-aer maeqnaeq-eu taef nga. Aerkhawf aqdui dirma daefmawr-eu keuvlar nar, lawr, Aqbyaqhaq, Irsaq, Yaqkov, Yorsaev, aqyawf ha Morseq yawqha jir ni tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, lawr, tiqpov-aq nav aqyawfmaf jir ni maqdaef keuv nya maqmr keuv nya-euq jav. Aernae tiqpov-aq nav, lawr, tsawrhaq-eu deuq ardzaeq-aer khavnar jir ni aqyawfmaf jeq janr la, lawr laq, maqdzeur ler coer mirnae, maqghaq ler coer mirnae, tsawrhaq-euq nuinoeq uiqghoe-eu yamr-eu jeq ni jav le. Aerkhawf ni, iqnan aqdui-aq nae guighae-euq, kuirlaf maqter-eu nae uqtaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer nga deuq laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf aqda mawrdo dan ciqni oe taq-anr nae maeqnaeq sawrnaeq le-euq mirnae, lawr laq, tsawrhaq-anr maqghaq ler jeq maqjav, tsawrhaq-anr guv jeq maqjav, tsawrhaq-anr zanr jeq maqjav, lawr, teumirnae aqjeq aer-eu nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aertaq-euq, lawr, Yeqsur Kiristu daeqcaev daeqcaev-euq maeqtaq nmr, lawr, aqyawf kuirlaf deuq-anr aqjeq aer nga, nawmaf-euq daefjeq daefkawv-anr jeq sharkawv nuinoeq nuidur deuq gar teu, lawr laq, zanrmaeq-eu Yurdav, zanrmaeq-eu Yurdav aqyuif aqtsu deuq lof-aer navnuiv maqtser, maqmuiq dzaeq nar, maqshawr dzaeq nar, maqgor dzaeq nar, lawr laq, nawmaf mq khoertav maqya ni keuv-a laer Yeqsur Kiristu aernaeq-eu. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq, Yurdav-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq-aq, aqyawfmaf lawr, Miqyaer nuinoeq mrle laer gar nae, aqyawf nuikhanr geuf, aqyawf nuima geuf, aqyawf nuinoeq geuf-aer mr-eu shar-eu jeq pyeufle. Miqyaer-euq armyanr-anr aqyawfmaf yaeqbawq-aer zmq taef le. Aqdir dirma lawnmr, aqyawfmaf geufmawf-eu jeq, aqyawfmaf pyeufmawf-eu jeq, aqyawfmaf bipyeuf mawf-eu jeq, lawr, Miqyaer-euq zanrdawq-a laer maeqpyeuf maeqpyeuf maeqpyeuf-eu aqyawfmaf maeq-eu jeq le. Teumirnae iqnan Yeqsur Kiristu nga deuq laer ngeur nar, tawvlor maqngeur. Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq nuinoeq nuidur aqjeq-a laer marjawv ni danqiq ni, lawr laq, aqyawf ha maeqle sawrle-euq teumirnae aqyawf kuirlaf deuq jir ni, lawr, Yurdav zanrmaeq-euq aqyuif aqtsu deuq-euq nuinoeq nuidur haw-awr nae, aqyawfmaf nae aqyawfmaf mrjeq sharkawv tov-a nga laer, hawr-eu nawmaf taqmr caw laer Yeqsur Kiristu aermawf-eu jeq pyeufle. Lawr laq, teumirnae Yurdav-euq zanr, Yurdav zanr, zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq hawr nae Yeqsur Kiristu-euq kuirlaf deuq-aq, maqtiqkawv-a, maqya tiqkawv-a laer aertaq-euq jeq pyeufle. Arlawq laq, tov tiqkawv maqpyeuf nya. Heulof durni aqdui-aq jir ni, ircuf shawr taq tsawrhaq laer, ircuf shawr taq tiq ghaq laer aqdui tiqdur maqdur ler nya. Ircuf shawr taq tiq ghaq, aqmyan khawf ni Miqyaer zaqmiq zaqyo le laer aqdui haq lawr saflar dzaq-awr nae hageuf taq mirnae, ircuf maqshawr deuq navmaqtser nmr, aqdui haq yadov yadaef muiqdzaeq, aqdui yamr muiqdzaeq, yashar muiqdzaeq jeq pyeufle. Arlawq laq, yamr yashar muiqdzaeq jeq pyeufle. Aernaeq-euq nyadaq gar jeq par aertaq ngaq laer ngeur nar, tsawrhaq maqya saef-a laer-euq aertaq nga. Tsawrhaq maqya saef-a laer ngeur nar, tsawrhaq maqya saef-a laer, tsawrhaq saef-eu ghaq, khoerbaw yarkhaq dar gar yadaq-a laer, khoernae ba, carni pardmq yawoer-aq teulof maeqnaeq taq nga, maeqnaeq taq nga. Aernar tsawrhaq saef aernar, aqdui dirma micaer paq-aer nae laer saef gar taef-aer aqyawfmaf aerkeuv taq taef nga. Lawr laq, micaer paq-aer nae tsawrhaq bisaef-eu gar taef-aer aqyawfmaf aerkeuv taq nga. Aernar Yeqsur Kiristu aqjeq aer nga. Yeqsur Kiristu-aq, aqdui aqdui-lof-euq tsawrhaqzaq, micaer paq darkawq paq-aer nae bisaef daesaef-eu gar keuvni, keuvler keuvler-aq iqnan aqdui maqmr luf nga. Teulof maqmr luf mirnae, ngar laer, lawr laq, euq tsawrhaq maqsaef laer-euq tiqjeq nar teulof ngaeq nga. Maqngeur, Yeqsur Kiristu iqnan aqyawf aermawf-eu, aqdui-aq tsawrhaq saef-eu mrjeq sharkawv teu ghawqmya jeq jav, nuima paer-eu baqdanae aqdui ghaq tsawrhaq saef-eu durler. Aernae aqdui-aq dawq ngaeq-eu baqdanae nuiv-eu jeq tsawrhaq saef-eu durler le. Lawr laq, aqjeq aertaq nga deuq gar, lawr, Yeqsur Kiristu aer-eu, yawqha maernmr tsawrkuf laer aer-eu ghaq jir ni, teugar teu aqjeq nga, lawr, tsawrhaq saef gar durler le. Yawqha maernmr ngaq naeq-aer maqtaf laer-euq aer-eu teu jir ni, tsawrhaq saef gar durler le. Lawr laq, teumirnae, lawr, yarkhaq dar gar yadaq, Teumirnae jir ni-euq daqoq siqbur lanma miqdzaq puiv gar lawr laq, aqdui ha lawr yarkhaq dar gar yadaq le laer-euq aertaq jeq pyeuf le. Aqdui ha myaqdiq paf dov laer ma lawr laq, ur, Miqyaer zanrdawq tserdawq ngar mrbyan shar byan ma, tsawrhaq jir ni maqsaef, jaqmyawf jir ni maqmyawf laer-euq tov lof aer-a lawr laq, ngeur ma, jaqmyawf laer ngeur maqngeur-a. Aerkhawf ni aqdui ha tiqghaq tiqkawv mr nae jaqmyawf myawf le heugar heu lawr laq, ngaq baf yeur-euq gar tser baf nae yeur le laer aqdui ha haeq laer-euq aqdui ha mqdzaq-eu deuq gar teu jir ni jaqmyawf maeqshi le lawr laq. Aqdui ha jirjeuq maqya dzaq-a laer maqaer de, aqda guvdeuq jawrnav aer ma, jirjeuq maqya dzaq-a laer maqaer. Aerkhawf ni-euq tsaqni taef-aer aqdui ha jirjeuq ya dzaq-eu nmr. Aqdui ha lawr laq, dzaqni laer jirjeuq dzaq maqngeur ni, aqdui ha nyiq nav smq nav laer-euq yurpoeq yurpoeq-aer aqdui ha mrshar deuq gar taq heu jir ni jaqmyawf maeqshi ma, ngar jawr jaqmyawf maqmawf-ir laer lawr laq, maqtsaq maqdawr ler gar tsawrkaq maqgeuf laer maqsiq-aer aqdui ha aer nga heugar heu-aq, maqtsaq maqdawr ler gar tsawrkaq geuf-eu jaqmyawf maeqshi ma. Khof durni aqdui ha nuima paer-euq deuq tiqpov aqnav aqdui ha tsawrhaq yaq-anr maqbi saef peuq nga, maqbi saef peuq mirnae aqdui ha nuima paer lar nae lawr laq, tsawrhaq yaq-anr tiqmov maqpaeq maqpoeq ni, arlawq tiqbae maqpoeq ni, aqdui ha yarngaeq yatmr jir ni javle, khoergar jir ni tsawrhaq saef gar durni laer iqnan Yeqsur Kiristu maeqnaeq sawr naeq taq-eu jeq le. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqjeq aer-eu nya, pardmq yawoer laer yawshuif laer aqdui ha parlar-euq garkawv, pardmq yawoer laer aqdui tirma nmr parlar-euq maqngeur, pardmq yawoer jir ni aqyawf ha tov lof maeq-eu ma, tov lof maeq ghaq ler-aq, aqmyan khawf ni-euq maeq-eu sawr-eu deuq lawr laq, tsawrhaq-anr uiq baq baq maqmur uiq mirnae, aernar iqmaq jir ni-euq maqmr keuv nya mirnae, khoerlof taef-a laer-euq lawr laq, diqteq diqteq-aer aqyawfmaf maeq-eu jeq le. Aqdir dirma lawnmr Miqyaer-euq nuinoeq nuidur-aq, iqnan Yeqsur Kiristu maeq-eu sawr-eu lof-aer durler taq le. Lawr laq, aerkhawf ni aqdui ha tsawrhaqzaq maeq nae jawr-aq lawr, yawqha jir ni maqmr keuv nya mirnae maqmaeq keuv peuq laer ghae mirnae jir ni, Miqyaer-euq zanrdawq deuq gar teu-aq tiqnan sar tiqnan gar juq le, gar juq le, gar teq le-aer aqdui ha pyeuf-eu jeq pyeuf le. Iqnan Yeqsur Kiristu oekeuv-eu nae maeqnaeq sawr naeq le nae-awr taef, tiqghaq-iq Yeqsur Kiristu maqaer khawf ler peuq, tiqghaq-iq Yeqsur Kiristu-anr maqcaevler peuq-eu aqjeq dzeur mirnae nga. Yeqsur Kiristu aqyawf jir ni tov daef le, aqyawf jir ni tov laejae le, aqyawf jir ni tov mr le, aqyawf jir ni-euq tov lof maeq peuq le. Teumirnae iqnan aqdui ha pardmq yawoer daef le lor, pardmq yawshuif daef le lor laer aqda yawmuiq paq shar sawr. Aernae aqdui ha ircuf maqshawr taq, shawr taq ghaq maqlaer-a, ircuf maqshawr taq tsawrhaq tiq ghaq mr daef le lor, maqngeur nar aqdui dirma ircuf shawr taq-euq tiq ghaq lof-aer daefcaw mrcaw naeq ma lor laer iqnan aqdui ha shar sawr naeq-eu lawr laq, ircuf shawr taq dzer-eu tiq ghaq lof-aer daefnya paq-aer, pardmq yawshuif Yeqsur Kiristu marjawv ni danqiq ni byacaevni-euq maeqnaeq sawr naeq le gar aqdui ha jir ni caw mr caw shar luf-eu aqyawf zaqlanr pyeufnya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-eu Yawshawr nawmaf-anr dawq ngaeq ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, urgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaq laer guir shaqzanq yawqjeq-euq navluf nae bidzeur-ir naeq-awq.